partner. Ano yung C? And C, check mo. Pumunta sa pinakamalapit na Maupay nga aga ha iyo nga tanan. Yan ang adlaw aton ginsasalin orog ang pagpadayaghan aton Ginoo. Ug dida hini nga aton pagkatitirok magsasalin orog kita han santos nga Eukaristiya. Hapagpasalamat sa Dios han iya mga buhat ug hintimos dida kan Kristo. Nga pinangungunahan ni Reverendo Padre Jeffrey Bano. Dinuyugan han Jesus Choir. Pagdayawa ta Heso Kristo nga aanya aton ug sarabat kita pagkantahan awit pagpitang alayon pagbakdaw. Pagdayawan ng Diyos sa ngalan ng Ama, Kinanak, ug ng Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo maadaha iyo. Mga kabugtuan inang adlaw aton ginsasalin urog ang solemnidad han pagpadayag natin Ginoo Kristo. Ngayon diningaton sa Santos nga Misa, pasalamat kita nga sa Dios han mga grasya ug bendisyon nga aton nakakarawat dirahito natin kinabuhi. Kabugtuan ko panganam natin pag sa urog ini nga Santos nga buhat panumdumang pagbasulita anay natin mga sala. Sarabat,
Nagtutugan ako, Tugan ako nga makagarahom nga Dios ug haiyo akon kabugtuan. Kay nakasala ako hahuna-huna, hapulong, buhat ug hapagpasibaya. Tungod akon sala, han akon dako nga sala. Sanglit nangangamay ako kan Santa Maria Birhen, han mga anghel ug mga santos, ug haiyo akon kabugtuan, nga igampo ako niyo haaton Ginoo nga Dios. kaluoy ng takitahan makagarahom nga Dios, pasayloon na naton mga sala, ngem dadon kita ngadtuhan kinabuhi nga dayon. Amen. Himaya sa Diyos sa kahitasan.
Magampo kita, O Diyos, kay pinaagihan panagwayhan bituon. Ginpakita nimo yan nga adlaw ni bugtong nga nakadahan ka nasuran. Tugway kami nga nakilala yan ha imo pinaagihin pagtuo. Ngadtoin pagsunog hanimo himaya. Pinaagi namon Ginoong Kristo yung manak. Mapuday mga Espiritu Santo. Buyong nagahani Diyos sa dayon nga katuigan. Alayon pamoroko. Yan na, ipapahayag ang pulonghan Dios kanay sentro amo hi Kristo nga presente dida hini nga pulong. Pamati kita, basi tumubo kita ha pagtuo ug pagsunod ha iya. Pagbasa, tikan han basahan ni Isaías nga manaragna. Bangon, Jerusalem, ngan sirang sugad han adlaw. Nasilaw nga dahay mo ang himaya han Ginoo. Matatahuban hing kasisidman ang iba nga mga nasod, kundi masilaw nga dahay mo ang kapawa han Ginoo. Maupod haimo ang kalamrag han iya himaya. Makakabig ang kanasuran ngadto han imo kapawa. Ngan ang kahadian ngadto han pagpunias han imo bag-o nga adlaw. Siplat habisan diin nga dapit ngang kitaa ang nahinanabo. Nagtitirok ang imo mga sawo in pag-uli. Magkakaabot ang imo mga anak nga kalalakinan, tikan hakahigrayuan. Kukuguson ang imo mga anak na kababayinan, sugad hinkabasaan. Ikikitan mo ini ngan matutugog ka hinkalipay. Mangungurog ka tungod hinsarayhak. Pagdadadon ang manggad han mga nasod, nga dahay mo, magkakaabot ang ira mga bahandi, tikang hatabok handagat. Magkakaabot, indamo nga mga kamilyo, tikang hamadian og ipa. Magkakaabot ini, tikang hasiba, nga nagdadara hinbulawan og insiyenso. Igsusumat han mga tawo, ang maupay nga sumat, hiunong han gimbuhat han Diyos. Ang pulong han Ginoo. Salamat sa Dios. Kaniyo baton, ang kanasuran hantuna Ginoo magsising bahay mo. Ang kanasuran hantuna Ginoo magsisimbaha imo. Ang kanasuran hantuna Ginoo magsising bahay mo. In paghukom Diyos, anhadi tuduan, paang bitahanim katadungan, basyan mo katauhan, pagadianhin matadung. Patian mga kablasman.
Iya panahon mamayada katadungan, ngan pagubsuag samtang nasirangan bulan. Umabutuntan yagin hadian, apatabuk-tabuk hadtun kadagatan. Tikangan salungayo pratisan ngaran, ngadto paguda sidsid an kalibutan. Kahadian ako pupudan Espanya, in mga regalo haya magdara. Mga hadi-harabyaw gipitya, magdadaran mga halad ngat haiya. Agtun kahadian gud nga tanan, manyuyuk buhay at tubangan, tanan nga mga nasuda kalibutan, magalagad hayaan nga tanan. Mga kablas nga nagtatawag haiya, iya man ta binubuligan nira. Sugad manan mga tao nga kabus na, nga nantun mga ginpasibayan nala. Naluluyan kablas magluya, tinatalwas man atun mga runos na. Pagbasa, tikan han surat ni San Pablo, ngadto han mga taga-Efeso. Mga kabugtuan, waray ruhaduha, nga himbatian na ninyo, nga ang Diyos, pinaagihan niya grasya, naghatag haakon, hini nga buruhaton, para han inyo kaupayan. Igin padayag han Diyos, an iya tinago nga pagburutan, ngan igin pahibaro niya sa akon. Ang naglabay nga mga panahon, waray pagsumati ang mga tao, hini nga tinago, kundi igin padayag na yanahan Diyos, ngadto haniya baraan nga mga apostol, ngan mga manaragna, pinaagi han Espiritu. Amo ini ang tinago. Pinaagi han maupay nga sumak, may bahin na ang mga hintel. Kaupod han mga Hudiyo, han mga kaupayan han Diyos, mga kaapi na hira, han usala nga lawas, nga naangbit na hira, han iginsaad han Diyos, pinaagi kan Kristo Jesus. Ang pulong han Ginoo. Salamat sa Diyos.
Alayon pagbakdaw paran santos nga ebanghelyo. San Ginoo maadaha iyo. Pagbasa ti kangan santos nga ebanghelyo. Sumalakan San Mateo. Natawo Jesus sa bungtuhan Bethlehem, hatuna han Judea, han panahon nga Herodes an hadi. Waray pag-iha, nagkaabot sa Jerusalem, tika nga sinirangan, in mga tawo nga batidhin kamaaram, bahin han kabitunan nga nagpakiana hira. Hain ba ang natawo nga bata nga hadi han mga Hudeyo? Hingkit namon na sinirangan ang iya bituon, ngan kinanhi kami hin pagsingbaha iya. Han pakabati hini ni Hadi Herodes, na baraka hiya, pati ang bugos nga Jerusalem. Intirok niya ang nga tanan nga mga punuhan kapadian ngan mga magturutnuhan balaod, ngan ginpakianhan hira. Diin ba matatawo ang Mesiyas? Dito habungtuhan Bethlehem, Judea, nagbaton hira. Amoy ni anigin surat han manaragna. Ikaw Bethlehem, hatuna han Huda, diri kagud amo ang giubusi han mga bungto han Huda, kay magawas tikang haimo inusa nga pangulo nga magpapakaupay hanakon katawhan nga Israel. Sanglit igin patawag ni Herodes hinhilom ang mga kamag-araman nga tika nga sinirangan. Hinbarawan niya tika nga ira an untop nga takna han pagpakita han bituon. Ngan ginpakadto hira ha Bethlehem, ngan gintugon hira. Pakadto kamo, ngan pamilya nga niyo hin maupay ang bata. Kung hagian niyo, pahibarawa ako dayon. Basi ko madto man ako hin pagsingbaha iya. Nga nagkalakat hira. Nakita nira ang among ahaw nga bituon, nga hikitan nira ha sinirangan. Nilipay hirahan pakakita nira han bituon. Naguna ini ha ira, tubtog nga tinungod ngan hinunong hadapit nga hinmumutangan han bata. Sinulod dirahan balay nga nikita nira an bata o di Maria nga eroy niya. Linho dira nga nagsingbaha iya. Binuksan nira an ira mga dara nga naghala dira ha iya hinbulawan, insenso ug mira. Ginpahimangno hiran Dios pinaagi hininop nga diri na bumalik hira ngadto kan Herodes. Sanglit nanguli hira ngan lain nga dalan an ira ginagian. Mga kabugtuan ang ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, O Kristo. Layon pagpurukohin madali ay maupay nga aga hayong atanan. Irang adlaw nagsasalinurog kita han Epifania. An pulong nga Epiphany, tikang ha Griego, kakareg signon manifestation
o pagpadayag. Ang pagpadayag han Dios ngadto hangatanan nga katawhan pinaagi kani Kristo. Nganito naton mga pagbasa inang adlaw, ikang gila naton first reading, tubtob nga dahiton naton ebanghelyo, may ada duha nga importante nga simbolo kag papatigamnan haaton. Siyahan ang sinirak nga bituon nga naghatag hinlamrag ngan giya han tulo nga hadi pakadto han bata nga Hesus. Kaduha, han tulo nga hadi nga naghalad han ira pinakamaupay ngadto han Ginoo. Dila naton ebanghelyo nagsusumat nga ang bituon amo ang naggiyahan tutulo nga mga hadi. Ini nga bituon amo naghatag haira hinlamrag basi makita nira ang kapawahan kalibutan amo Hesus. Mga kabugtuan ko ni Kristo, in our life, God sends us stars to give us light and guidance so that we can see Him and know Him better. Direto naton kinabuhi. Ang Diyos, nagpapadaragi hapon hin mga bituon, mga tawo nga nagiging lamrag, ngan giya naton, basi makilala ngan mas maharani kita iya. Kadaw sa aton may ada mga bituon agin papadara hiton Dios. Naton mga kaganak, kaya iton usang nga nagigiya haaton pakadto sa Dios pinaagihan nira simple nga pagtuo. Ginuupod kita nira hiton pagtitingba, sabi nga ni nagdudurungan kita hiton pag-aampo. Anaton mga magturutdo, anaton mga katikista, or kami nga mga kapadian, nagtutuddo iton simple nga mga pag-ampo nga ng mga basihan han kamatuuran nga pagtuo. It could also be other people. May da mga tawo nga ginpapadara iton Dios nga maging bituon natin para mas makilala naton iton Dios. Ngan kun kita mga kabugtuan gingiyahan han ira lamrag, kita man dira iton naton kinabuhi maging lamrag para haiba. Nga namin iton challenge sa atin nga tanan, siyahan to be stars to other people and give them light. Punta, dito naton kinabuhi, maging bituon kita, nga nakakahatag ng lamrag, ngadto ito ni mga tao. When we receive light and guidance to other people, we must also share this light to others. Ang mga kaganak, niya na, punta, inuupod niyo iton iyo pamilya, iton pagsisingba. Mo pay kunta nga ikita iton maging bituon haira para mas makilala nira iton Dios dida iton ira kinabuhi. Kunta kinahagat naton pati iton naton mga kasangkayan iton pagsingba, kay kulang iton naton pagkakatoliko kun hikitala iton nagsasantos. Kulang iton naton pagkakatoliko kung ikitala iton mas naipaparani ngadto sa Dios. Pwede luwat kita maging bituon ngadto iton iba when we spend quality time with the people we care about, giving them our full attention. Ayaw lang naton pagubusa iton aton oras ida social media. Pwede luwat kita maging bituon ngadto iton iba nga mga tawo kung mahibabaro kita iton pamati labi na nga itong mga tao nga may mga problema. Kasi yan nga panahon, buti nala iton maaram mamati. E di nga ni, wala na talaga namamati. Pwede kita makahatag o pwede kita maging bituon nga ito iba nga mga tao when we are generous with praise and encouragement. Sana, permi kita humatag in paglaom nga ito iba nga tao. Kung ito ni mga tao, kung itong tao may ada achievements, sana tagus siya naton, diri kay may ipa palugod kita. Pwede luwat kita, maging bituon nga ito ni mga matao, kung permi kita ma-smile, no? Ito naton kasi tao.
to give light to others is to give them our beautiful smile. Kaya ito natin smile, madanay or most of the time, nakakatapon. Mga kubugtuan ko dida ni Kristo, be a star that gives light and guidance to other people. Kaduha nga challenge sa atin is to be the wise man who offered the best to God. Sana maging sugad kitahan tulong nga hadi kay ginhalad ang pinakamaupay nga ira. Han ira pakakita han bata nga Jesus, ginhalad nira an bulawan, insenso ngan mira, ang pinakamaupay nga ira dara. Gimbuhat nira ini kay nakakita ngan ira na encounter ang Dios didahan ira kinabuhi. Ihadi Herodes waray makakita han bituon, waray makakita han bata nga Jesus kay ang sulod niya kasing-kasing amo an kahapog ngan kaawa. Ang tulong nga hadi madali la nira nakitaan an bata nga Jesus kay ang Dios amo ang sulod san ira mga kasing-kasing. Mga kabugtuan, we can also be the wise man when we give the best no matter who they are. Pero sugad ang tulong nga hadi, may hatagla naton iton pinakamaupay ha aton, kung iton Diyos, iton sulod, iton aton kasing-kasing. Pero kung iton aton kasing-kasing sugad kan Herodes, it is hard for us to give. Sanglit mga kubugtuan, if we are a leader in a community or in our nation, no, pako rin naton maihalad iton pinakamaupay nga serbisyo kung iton sulod iton aton kasing-kasing kwarta o kahapog. Because greed make us blind. Dira iton aton trabaho, it is hard for us to give what is best in us if our heart is full of jealousy and hatred. Dira iton aton kalugaringon, it is hard for us to love and to give what is best in us if our heart is full of anger and pride. It is hard for us to give the best in us if we focus so much on ourselves. Kunwara, ida iton Ginoo iton aton mga kasing-kasing, makuri naton maihatag iton pinamakaupay ha aton. Pero kung ang Diyos dahil iton aton kasing-kasing, madali lang naton maihatag iton pinakamaupay, kay nakikitaan naton iton Diyos, ngadto iton mga tawo nga nakapalibot sa atin. Mga kabugtuan, yan ang solemnidad iton Epifanya, duhang abotang iton ayat sa atin. Sahan, maging bituon nga iton mga tawo, nga nakakahatag hinlamrag, nga nagahatag hingiya. Kaduha, maging sugad han tulong nga hadi, ginhatag ang pinakamaupay nga sa Dios ngadto iton iba nga tawo. Amen. Kalain pagkabaklaw, tugtugan ta naton pagtuo. Sarabat, nato ako, Gasamay nga makagarahom han nga tanan, magburuhat han langit ug hantuna, ug kan Hesukristo iya bugto nga anak nga aton Ginoo, nga igin panamkon halarang han Espiritu Santo. Igin anak ni Santa Maria Birhen, ginsakit a sugo ni Poncio Pilato. Igin ray sa nga krus namatay ngan igin lubong. Linusad ang mga impyerno, ikatulo ka adlaw nabuhi liwat tida han mga minatay. Sina kahalangit na lingkod atuohan Dios, amay nga makagarahom han nga tanan. Tikang dito makanhiliwat kay maghukom han mga buhi ug han mga minatay. Nato ako han Dios Espiritu Santo, nga may Santa Iglesia Katolika, nga may pagkaangbitan han mga santo, nga may kawawara han mga sala, nga may pagkabuhi han mga lawas, nga may kinabuhi nga waray katugtuban. Amen. kabugtuan, pagampok kita sa Dios, basi sugad nga iya man ginpadayag, nga niya bugtong anak, kakatawhan, iya man liwat ipaaba ta aton, ang padayon niya nga pagtagad, ug pagpaurak. Sarabat kita pagampo pagsiring, higugmaon nga amay, pamatii kami. Mahigugmaon nga amay, pamatii kami.
ngan bugos nga simbahan, maaghat hin paniguro, ngan katalwasan han katawhan, han ipasamuak nga manadisigon, ngan an ira kaupayan, dayuday mapanalipdan, magampo kita an Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatii kami. Ngan ira pagkilala han bugtong nga anak han Dios, amo an marigon, han mga pangulo, han aton nasod, ug dapit nga maupay nga pagdumara ang katawhan, ngan sadang nga manginano han ira kamutangan, magampo kita han Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatii kami. Ngan mga nawawara han matadong nga dalan, ngan nagpabilin akasidman han sala, han karatan, malamragan han Dios nun nga kapawa, ngan umabat han mahigugmaon nga pagtugway han Dios, magampo kita han Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatii kami. Nga ini nga pagtikang han bag-o nga tuig, maghatag liwat hin bag-o nga kusog, a Kristohanon naton nga paglakaton, ngan mahimo nga maupay nga pundasyon, hin mabakod nga pagkaurusa ug mamurayaw nga pag-uswag ang aton tagsa nga pamilya ug katilingban, magampo kita han Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatii kami. Ngan pagpaura han mahal nga berhen, magdarahing katumanan han aton mga hingyap ug ungara, para han aton kalugaringon, ngan para han aton mga hinigugma, magampo kita han Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatii kami. Makagarahom nga Dios, karawata ini nga amon mga pangamuyo, nga nagpadayon gad ang pagpaabat sa amon hani mo pagkagad ug panginano, bisan manla didahan mga tigaman hani mo padayon nga pagtalwat. Pinaay kin sa Kristo nga amon Ginoo. Amen. Alayon, pamoroko. Kay naandam naman kita, pinaagihan pamati o pamalandungan pulong han Dios, mabalhin na kita ngadtohan liturhiya han Eucharistia. Dinhi magkukolekta kita para aton buligan ang mga ministro ug mga burohaton han parokya. Upod ang aton iba nga mga halat, aton dadadon ang tinapay ug bino, pasihimuon nga presensya ni Kristo, agud ibalik kaniha aton, kumuupahan Dios, pagbalyohan aton makasasala nga kinabuhi. Titikangan naton ini, pinaagihan pagkanta, han paghalat.
Kabugtuan pagampo kamo inaton halad karawatan ng Dios sa may nga makagarahom. Karawaton tan Ginoo ini nga mga halad, ikang haimo mga kamot, hapagdayaw paghimayan iyang ngaran, aton kapulsanan ug ang kaupayan han bug-os nga simbahan. Ginoo si plati nga mapaunguron ini nga kanan imo singbahan mga upa, diin ginahalad na mo niya na, diri bulawan o insinso ug mira, kundi hiya nga didahini nga mga halad gintutugan, igintutubyan o kinakarawat si Hesus Kristo, nga buhig nagahadi dayon nga katuigan, Amen. ang Ginoo maadaha iyo. Bayawaan iyo mga kasing-kasing. Pagpasalamat kita ang Ginoo naton nga Dios. Amay nga makagarahom, pangag sa danggod nga magpasalamat kay mahimo. Kay ginpadayag mo yan na, ang misteryo namon kataluwasan, didakan Kristo nga kapawa han mga nasod, nga naiya pagpakita din na namon mamaratyon na kinaiya, imo kami ginbag-o nga dahil waray pagkatapos nga himaya. Sang litupod ang mga anghel o arkanghel, ngan mga hugpuhan kagamhanan na langit, pagawitan namon ang himaya, hinoray hunong nga pagsiring. Santo siya agad Ginoo, barabo din nga tanan, nakahimpitan. Sanglit na amuyo kami, ngay palusa di man Espiritu, base sa santo sinimi nga mga halad, yan tungod amon, may munta nga lawas, ug dugo ni Kristo nga amen Ginoo. Sa nanitubyan na kamatay na niya kalugaringon, kinuwen tinapay nga nagpasalamat sa imo, kaya ginpinit-pinit, tinihatag niya mga tinunan nga nagsiring, karatan niyo nga ang kaon ka mga tanan ini, kaya mo na akong lawas, nga tutubyan tungod sa iyo. Sugad man kamanan panihapon, iya kinuhan kalis nga nagpasalamat liwat sa imo, ihatag niya niya mga tinunan nga nagsiring, karautan niyo nga ninom ka mga tanan hini, kaya mo ninirim na akong dugo, andugan bago waray pagkapapas ng sa aran, nga iguula tungod sa iyo ganya tanan nga mga tao, base mapasaylo ang mga sala. Buhatay ni niyo nga hinumduman haakan. Itugantaan misteryohan pagtuo.
Kapag dumduman niya kamatayo ng pagkabanhaw, amon ginahaladay mo Ginoo, ini nga tinapayan kinabuhi girimnen hen kataluwasan. Kapag pasalamat sa imo, kay ginpakatakos mo kamihin pagatubang o pagataman ha imo. Nangamaya kami imo nga kami nga tanan, nga nagsasarohan lawas sa dugo ni Kristo, pagkarusa pinagan gahuman ni Espiritu Santo. Ginoo hinomdamihan ni masingbahan na bugot sa kalibutan. Nganing pitahiyara pagigugmaay. Popod kan Leo amon Papa, ug kan Crispina amon Obispo, ug kan nga tanan na kinarawat ang sakramento hanoldan. Hinomdumiliwatan namon kabugtuan nga pinahuway na, punin paglaom nga hirama babanhaw. Pasudlera ug nga tanan nga mga minatay, nga dan kapawa hanimo himaya. Kaluuyi kami nga tanan, basi matakot kami makaangwitan kinabuhi nga dayon. Pupodan baraan nga Birhen Maria iri sa Dios, an baraan nga Jose esposo, an baraan nga mga apostol, ug nga tanan nga mga santos nga nakalipa sa imo, ang tanan nakatuligan. Itugot nga magdaig maghimaya kami imo, pinay kay ni Kristo nga imo anak. Pinaagiha didaiya upod haiya, dida pagkausahan ni Espiritu Santo. Hayman nga tanan nga himaya o pagdaig, makagarahom nga amay, kadayon nga mga katuigan. Dirakan Kristo, pinangako kita, hinakay mga nakman kita ang Diyos, sayo kita pagalang, hintag sining. Bawiya kami Ginoo nga tanan na karatan, tagi kami kalinaw, hini nga mga adlaw. Basi pinagan panawbang nga nimo kamaliluyon, diuday may gawas kami sala, ngayon mataluas kami nga tanan nakasamukan, tang malipayon kami nga nagpapamulat, ang pagkabuhat ni Kristo nga amen nga nanubod. Ginoo Kristo, kay nagsiring ka man inimo mga apostol, and kamarayaw ibibilin ka iyo. Anakon kamarayaw ihatag ka iyo. Ayaw sa ipagkulawi namon mga sala,
kunan pagtuon ni masingbahan. Ngayon sumala ni mo kaburuton, ihatag ang amonan kamarayo pagkarusa. Ikaw nga buwig nagahari, dayon nakatuigan, Amen. and kamarayohan Ginoo, dayuday maadahayo. Ngan maada man ha imo. Ipakita tayan hangan kamarayo, nagahadi din haaten. Peace be with you. Kabugtuhan ining kaliran Dios nga nagkukuhan mga salan kalibutan, bara natin gintatawag, ganun panihapon han kaldero. Ginoo, diri ako takusin pagkarawat ha imo, kundi pagluwas na himpulong ngan mag-uupay ako.
Lain pagkabakyaw. Magampo kita, Ginoo. Tungod ni langit nun nga kahayag, nga dayo-dayo habisan diin. Ginpasabot nimo kami, basihan misteryo nga imo ginlarang nga amon. Pagkaarangbitan, masantog namon pinaagin lusay nga hunahuna. Ngan maabat namon pinaagin angay nga pagtapod. Pinaagi kini sa Kristo nga amon Ginoo. Alayon pagkalingkod parahan mga announcement. Siyahan, may da naton second collection kanan Brunegritis African Mission Sunday. Uwas, Lunes nga adlaw, ngan kada Lunes kun waray nobinaryo, iton misa hiton kulop aadto bubuhata sa Santo Rosario Church. Katulo, hiton January 9, matikang ang Novena Mass han Santo Niño nga da hiton January 17. Aada ha kulop nga misa alas 5:15, Lunes nga da Biyernes ngan alas 5, Sabado ngan Domingo. Ikaapat, marriage band. Si John Marvin D. Ojen nga anak ni Raponciano Ojen ngan Anasita Daria, inbuot mga sawa kan Jurisa Purisima B. Lagramada, nga anak ni Ra Santiago Lagramada Jr. ngan Virginia Badokdok. Date of marriage, February 17, 2026. Place of marriage, Our Lady of the Immaculate Conception Parish, Giwan, Eastern Samar. Hiwaren P. Sabandal, nga anak ni Ra Joel Sabandal, ngan Maria Nova Picayo, inbuot mga sawa kan Bridget S. Abelia, nga anak ni Ra Leo Abelia, ngan Lota Sakay. Date of marriage, January 18, 2026. Place of marriage, St. Ruth's Chaplaincy, Arado, Palo, Leyte. Damo nga salamat han mga mass sponsors, commentator, lecturers, samis, choir, lay ministers, altar servers, collectors, ushers, ngan haiyo nga tanan nga nagtambong hini nga santos nga misa. Salamat. Alayon pagbakdaw. Ang Ginoo maadaha iyo. Ngan bendisyonan kamuhan makagaraho nga Dios, Amay, Anak ug Espiritu Santo. Humana ang misa, balunan niyo ang kamurayaw ni Kristo.
mo pahingaga hay nga tanan.